Ndi ngani zwiito zwa u tswiwa na u ṱanguliwa dzigoloi dza luṱanḓala zwi tshi khou hulela ano maḓuvha? Vhahashu, heḽi ndi ḽone fhungo ḽine ra khou sedza ngaḽo madekwana a ṋamusi. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana ano. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhode. Vhadzulapo vha Ṋiani, Malale, Masisi na Bende Mutale vha ri vho neta nga u pandamedza goloi na zwifuwo zwine vha ri zwi khou pfukiswa nga mulambo wa Limpopo kana Vhembe u ya seli kha shango ḽa vhahura ḽa Zimbabwe. Vha ri ano maḓuvha zwa u tswiwa goloi dza vhadzulapo vha henefha na kha miṅwe mivhundu ya nga tsini zwo no hulela vhukuma. Mubveledzi washu Clive Mboi o dalela vhupo honohu vhu ṱoḓulusa he a tou swika nga ḓuvha ḽe muṅwe mudzulapo henefho a dzhielwa goloi yawe. Kha ri lavhelese muvhigo u tevhelaho. Hai yo ṱuwa goloi hai vhathu vha ri yo ṱuwa khe yo kanda henefha khe yo kanda upfhi zwino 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 hai yo wela mulambo goloi yo ṱuwa ri Limpopo river zwino so ri Limpopo river bva tshe ra londa na masole na mapholisa ri khou londa hoṱhe khoyu muṱala wa goloi. Izwi zwo no vha zwa ḓuvha na ḓuvha. Vhadzulapo vha Malale, Niani, Masisi na Bende Mutale vha ri vho neta, vho no shanduka u sokou vha vhadzulapo fhedzi. Afha vho kuvhangana ngauri muṅwe wa vhadzulapo wa Folovhodwe o ṱangana na khombo. Mufumakadzi wa Vho Khathutshelo Nyavhani o dzhenelelwa vhukati ha vhusiku o eḓela musi vhe mushumoni Musina. Vha ri luṱingo lwo dzhena henefha nga awara ya vhuraru maḓautsha. Nda vha ndi khou founeliwa nga mufumakadzi wanga a tshi lila a tshi khou ri goloi yo ṱuwa. Nda ri u gai a ri ha ḓivhi hafha hune a vha hone zwa zwino, a ri ha ḓivhi hune a vha hone zwa zwino. Nda ri kha sende kha pin location, a vha a khou senda pin location. Nda takuwa ndi Musina nda ḓa nda mu wana o o siiwa hafha ḓakani ḽa ZZ2 tsini na mulamboni wa Vhembe. Ndi he nda mu wana hone ngori nda ndi khou ḓi tshimbila ndi khou founela na mapholisa vha Musodi, ndi vhone vho nthusaho uri ri ḓe ri mu wane hafha. Fhedzi ri tshi mu wana zwoṱhe zwo vha zwi right khae, vha vha songo mu ita vho tshithu, vha songo dzhia tshithu, vho ri vha khou tou nyaga goloi fhedzi. Vha tshi khou sumbedza uri vha ri vha khou nyaga goloi fhedzi, vho mu dzhia nga tshifhingaḓe, vha bvisa hani hayani naye vha swika ngeno? Zwo iteaho ndi zwa uri uri ho dzhena vhanna vhaṋa nḓuni, zwo ri vho dzhenisa hani ha ḓivhi. Vha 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 tshi khou ri kha kha takuwe kha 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 vuwe ambare a fhelekedze goloi yawe hune ya khou ya hone. Houḽa muthu a vuwa vha muthivha tshifhaṱuwo uri muthu we a vha tshi khou reila hafhaḽa fhethu o vha sa khou amba tshivenḓa tsha clear, a khou nga khou amba tshivenḓa tsho angaria tshine tsho ṱangana na tshishona. And then vha vha ṱuwa naye i tshi bva hafho ya tshimbila maybe i tshi tshikhalanyana vha swika vha ṋamedza vhaṅwe vhathu futhi. U bva hafho ya ṱuwa ḓakani ya swika ya shekwa diziki ḓakani haningei, ya i khou tou tshimbila nga ḓaka i nga vuwa tshimbila nga tshigonṱiri u swika ri tshi ri tshi founa vha tracker vha vha tshi khou ri vha tshi khou ri sumbedza uri goloi yo guma gai, vho khou guma i vhona mulamboni na vhone vha ḓa vha tracker a vho ngo wana tshithu. Hetsho tshifhinga ngori vhone yo no ṱuwa. Vha khou sumbedza uri goloi a khou tshimbila ḓakani, afho ḓakani hu na nḓila kana hu tou tshimbilisa tshimbilisa hani ḓakani ya hone? Vha vha khou tou tshimbila vha khou tou rema zwiṱaka na u khatha dzi ḓiraṱa ngori uri vha nga vho khatha ḓiraṱa dzo no swika 6 dza dzi bulasini vha khou fhira hone u vhuya u swika hafho hune vha u vhuya u swika hafho vha tshi vha mutsisa hone. Muṅwe wa mudzulapo vha ri ṅwana wa mukomana wavho na ene o ṱangana ngazwo. Na ene o tou dzhenelwa vhusiku o eḓela. Vho ri ṱalutshedza uri zwo itea nga nḓila-ḓe. A ri ndo ri ndo eḓela ndo mangala vhathu vha vhanna vho dzhena nga ngomu nḓuni vho khokha zwigidi muṅwe na muṅwe a na tshawe vho ngwana ndi songo ambara. Uri havhaḽa vhathu vha tshi dzhena hafhaḽa vha ri kha mphe khii, uri nda tenda u dzhia khii nda vhafha. A ri vha ri kha yo kha dzhie tshithu a ambare, uri nda dzhia hetshiḽa heḽia gaunu nda ḽi ambara a sina tshithu nga ngomu. A ri vha ri vha ri vha tshi mu vhudza houḽa muthu vha ri kha ambare ri ṱuwe ene u khou fhelekedza goloi yawe. A ri na zwezwo nda tenda. A ri mmane wanga mbiluni yanga ndo vha ndi tshi khou rabela uri murena kha vha dzhenelele vhukati havho vhathu vha songo nyita tshithu na tshithihi, arali vha tshi khou dzhia goloi kha vha i dzhie, nṋe vha ntsie ndo to rali. A ri havhaḽa vhathu vho ṱuwa na nṋe vho ndzhiela founu, nahone a thi ḓivhi zwori ro vha ri khou bva nga nḓila dzifhio na dzifhio, na nṋe asi ndi khou balelwa u ḓivha uri ndo vha ndi gai fhethu he vha vha ḓa vha ntsitsa hone. Vho ḓa vha ntsitsa mulamboni, vha tshi ntsitsa mulamboni vha mbudza uri hafha ro swika hafha, iwe u khou tshimbila nga heyi nḓila, u tshi tshimbila nga heyi nḓila u ḓo wana hu na kholomo matoko nga maanḓa, zwi amba zwori u fare ḽaini haneyo i khou isa badani, hafho badani khulwane ndi hune iwe u a ḓo wana hone transport iṅwe na iṅwe i ḓo ḓa ya u wana hanefho. Ndi hezwo houḽa ṅwana a tshi dzula hafhaḽani uri ndo ḓa nda waniwa nga masole. Vho Miriri vha na mulaedza kha vha mulayo. Vheiwe ndi ngoho goloi dza South Africa dzi khou tea u fhelana dzi tshi khou welela Zimbabwe, mulayo wa fhano South Africa u hone na? Zwi amba zwori riṋe vhafumakadzi ngauri ro vha vhafumakadzi ndi zwone ro tenda ri khou tea u vhaisala. Abe ri khou amba nga muthu o vhaisalaho ndi mufumakadzi, muthu o dzhielwaho goloi ndi muthu wa mufumakadzi ane a vha na munna, ane havho vhanna vho tou ḓa vha ṱalela vha wana hoyo munna musadzi o eḓela a songo ambara tshithu na tshithihi, munna wa muṅwe muthu a tshi khou vhona muvhili wa musadzi wa muṅwe muthu. Zwino vhewe vhathu vha muvhuso ni ri mini nga hezwi zwithu zwo iteaho, ngauri nṋe ri khou lila. Vhadzulapo vha ri vha vho ita mushumo wo tea u itwa nga mapholisa na masole. Goloi heiḽa ri na vhuṱanzi uri yo no wela i Zimbabwe, i khou ya saidi dza Mozambique. Vhana vhashu Zimbabwe goloi dzi tshi wela a dzi khou ya tshabini, a dziho Masangakuwa, a dziho 14, goloi dzi khou ṱuwa dzi tshi khou wela dzi tshi khou ya kulesa. Kha ri vhudzane ngoho. Afha hu khou vhambiwa maano a uri goloi i tevheliwe seli ha mulambo wa Limpopo. Zwi nga dzibammbiri dza u pfuka mukano a si dza ndeme, na zwa mukano afha a zwi shumi. John Simango na vhaṅwe vho ri u pfa khuwelelo ya u tswiwa ha goloi vha bva fulo ḽa u yo i ṱoḓa. Ndi khou tou nṋe ndo rali ndi khou tou bva ndi nga ngei fhasi seli ha Zimbabwe, ndo vha ndo wela ri khou gidima gidima ri khou ṱoḓa na goloi ine ya vha uri yo wela ṋamusi khou pfhi yo no fhira. Zwa zwino vha khou vhona zwa zwino ro rali khou pfhi yo no wela mulambo, zwi amba uri zwa zwino ro sa tsha ḓivha ḓo itisani hani. Uri nga nḓila ye vha wana zwipiḓa zwa dzigoloi ngaho zwi sumbedza hu goloi nnzhi dzine dza khou pfuka. Ro wana dzi number plate nnzhi dza dzigoloi, ro vhaṅwe vho ḓi fhira mara nṋe ro balelwa ra vhuya ngeno murahu. Mara zwi khou sumbedza uri arali vho nda tevhelela na ya phanḓa ngei zwi amba uri ri ḓo wana vhuṱala, ngori goloi heiḽani zwi sumbedza uri dzi tshi ḓa hedzi goloi hafha dzi tshi swika dzi tshi tswiwa vha ḓa vha tshi wela mulambo vha dzi fhungudza muya kha mathaela uri dzi kone u fhira zwavhuḓi. Zwi amba uri dzi tshi swika dzi tshi ṱuwa ngei phanḓa zwi khou sumbedza uri dzi vha dzi si na muya, mathaela a vha a si na muya, sumbedza uri ri nga kona u dzi fara maybe dzi hone dzo galela hanefha miḓini ya u thoma ya Zimbabwe. Amba uri arali ra dzhena nga ngomu hafha miḓini nga ngomu zwi nga dzi wana uri a dzi na mathaela a na muya. Vha khou sumbedza uri dzo dzhena Zimbabwe nga hafhanoni zwi tou vha simple ngo tou ralo u ya Zimbabwe. Ya a zwi tou vha simple ngo tou ralo, thi vha ḓo wana uri hu na masole a Zimbabwe ane vha uri huṅwe wa ḓo wana uri vha ri lwisa vha ita mini, vha ri vhudzisa vhudzisa uri ri na dzipfanelo na ri na mini zwindombedzwa zwa Zimbabwe na mini na mini, vha ri promise uri na uri vha nga ri fara. Last ro khou tevhela nga goloi ro wana maswole a Zimbabwe vha ri thivha vha khou amba uri ri nga si fhire nga ngei ri songo ri si na dzipfanelo dza ri songo tendelwa uri ri fhire ngori a ri na pfanelo. So khou sumbedza uri mini a zwo ngo to leluwa nga maanḓa mara zwi to bva kha uri ni khou ita uri ni to shumisa vho force ya vheini uri ni fhire ni kone u gidimedzana na goloi heyo u swika ni tshi i wana. Haya mafhungo a to imisa na mutshilitshili, fhedzi kha vha ri thome ri yo nwa maḓi, ri khou vhuya hu si kale. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe. Zwi sumbedza thaidzo ya mukano vhukati ha mashango ya mavhili i khulwane vhukuma. Kha ri ise phanḓa na muvhigo washu. Naa khezwi zwa mukano zwi tshi vho tonga ndi zwithu zwi wanalaho kha mapa na dzibugu dza ḓivhazwakale fhedzi? Sa mbekanyamushumo ya zwa maramani ri tshi dalela vhupo uvhu ro ṱangana na hezwi. Havha ndi vhadzulapo vha ḽa Zimbabwe. Vha pfuka mulambo u ḓa kha ḽa ngeno u renga vhurotho na zwiṅwe zwa u ḽa. Hafha ro ṱangana navho vha tshi khou humela murahu. Vho hwala na tshiṱoko tsha u rengisela vhahura na mashaka hayani. U tou sumbedza uri zwo leluwa hani u pfukela seli, na nṋe ndo zwi edzisa. Ndo tou huma nge ha pfi mulambo uyu u khombo, nga maanḓa kha muthu a songo u ḓowelaho. Gundo Phaswana ndi mudzulapo wa Ha Manenzhe uri muvhuso u khou balelwa. Hafha kha kha vhupo ha Miani ro ro dzhenelwa vhukuma ende problem ine ra khou ṱangana nayo a ri ngo tsha tsireledzea ngori vhathu vha no tea u ri tsireledza vha mihasho yo fhambananaho vho no nga vha South African Army Defence Force na vha SAPS a vha khou ita mushumo wavho ngori vha nga to sedza hafha he ra ima hone na musi ri tshi khou ḓa hafha A ri ngo vha ra ṱangana na goloi ya masole mara ndi mukanoni no tea u dzula masole ende hu na masole vho deployiwaho mara vha ya hangei tshigonṱirini kana dzi thaveni hedziḽa dza nga ngei vho Masisi kana vhuponi ha Masisi nga ngei vha ḓo vha vhona vho ḓadza village yoṱhe iḽa mara hafha hune ha khou wela dzi goloi everyday a vha khou vhonala. Zwino khumbelo ya vho riṋe sa vhadzulapo ndi ya uri ra khou ri haningei nṱha vho kha vha kha vha defence force a si khwine vha deployer masole vhane vha vha uri vha permanent na. Khamusi vha vha thusa na nga dzi resources. Vha nga sedza na fhethu hafho hune khou pfi goloi dzi khou bva ngaho, vha vha vho tea vho no ḓa vha ita camp hone kana vha vha vho tea vho no ḓa vha vala. U fana na mapholisa, mapholisa a vho riṋe to amba ngoho hezwi ri tshi khou ri tshi khou ri khou ṱoḓa thuso yo ṱavhanya goloi yo ṱuwa a vha nga si ri thuse hu ḓo vhuya to bva community. Arali vha nga tshekela community ya bva vhaṅwe vho bva nga vho 3 u swika zwino, zwino ndi khou amba i nga vha i vho 12 na vhathu vhane vha vha uri vha tshe Zimbabwe nga ngeini. So vha ya zwi pfa zwa uri mapholisa vho ḓa vha ri fhira vha khou athenda zwiṅwe hafha hu khou tou shuma to athenda community zwino khou amba zwa community ino dzhia mu mulayo mushumo wa mapholisa ya u ita wavho zwino a ri tsha ri fara zwavhuḓi. Gundo uri vha masipala kha vha ḓe vha thuse. Ra khou humbela u itelwa dzi mi migero kha hedzi dzibada dzine dzo vuliwa dzine a dzi ho mulayoni ende kha hedzo dzibada futhi zwine zwa mangadza ndi zwa uri vha ḓo wana goloi dza masole dzi khou tshimbila kha henedzo bada dzine dza khou ya Zimbabwe dzine a dziho fhethu hedzi ni khou endedza vhathu vha tshi khou ya Zimbabwe nga ngeini a ri pfesesi zwa uri muvhuso u khou tou shuma u khou tou tendelana vhathu vha no khou bva nnḓa vha ḓa vha ita zwithu zwo khakheaho ngori masole vha tshimbila kha henedzi bada dzine khou tshimbila henevha vhathu vho no tswa dzigoloi dzine vho tou ḓi vulela futhi masole vha dovha ḓa vha tshimbila hanefhaḽa zwi amba zwori hedzi bada hedzi dzi mulayoni u ya nga masole. Vha khou sumbedza uri masole a khou pfukisa vhathu vha tshi ya Zimbabwe vha vha khou zwi ambisa hani? A vha khou tou vha pfukisa vha tou ḓa vhathu vha tshi pfuka vha ḓi wana hu si na masole sa zwezwi ri nga vha ro no vha na vho 30 minutes to 40 minutes ri afha mulamboni a hu thu vhonala ḽisole mara vha wela mara nga ngei vhorangani u wela ngei Zimbabwe vha wela nga 50 rand u vhuya ndi 100 rand kha masole vha Zimbabwe vhaṅwe vha to phanishiwa pfi ni ri reḓele dzikhuni vha reḓa dzikhuni vha kona u wana passport yo dzhena Zimbabwe no ḓa fhano South Africa. Nḓila dzi tou vha tswuku zwi sumbedza uri ndi kale hafha fhethu hu tshi khou shumiswa. Hu pfi masole vha gada kule hu si na nḓila, nṱhani ha u shumela kha idzi bada dzi no shumiswa u wela seli ḓuvha na ḓuvha. U bva afha mulamboni ro ḓo reila u yela Malale. Afha ro ṱangana na masole khathihi na mapholisa vhe nḓilani ya u ya mulamboni. Afha hu khou yo sumbedzwa vhaofisiri vha ha masipala uri mutshinyalo u tou vha nga nḓila-ḓe. Ro dalela na tshiṱitshi tsha mapholisa tsha Masisi u vhona zwine vhadzulapo vha ri mapholisa a vha na tshomedzo, fhedzi vha ri hanela u dzhia zwifanyiso. Ro wana nga madekwana hu na mapholisa vhaṋa, vhafumakadzi vhararu na munna muthihi. Kha avho goloi ndi nthihi fhedzi i no khou shuma, dziṅwe dzo tshinyala. Nga awara ya sumbe gethe ḽi a khiiwa. Mbudziso ndi ya uri kani hu na ṱhahelelo ya mapholisa? Muambeli wa mapholisa vha Limpopo Vho Hlulani Mashaba vho ri ṱalutshedza uri thaidzo i ngafhi. We do have enough police, but as you will know, some of our police stations are working as satellite police stations. Obviously, they get feeder police officers from a fully fledged station like your Musina or any other stations that are actually fully fledged. But in case there are any other thing, we are able to deploy our police officers, even coming from the district, because you know that the policing is vast, and then we've got also specialized unit. So if there is anything, we always from time to time ensure that we beef up our areas where we have noted that perhaps there is a criminal elements that are actually prevalent in those areas. But we do from time to time look at the deployment and ensure that those stations are adequately equipped in terms of resources as well as personnel. Mapholisa vha ri u bva tshe vha thoma tshiimiswa tshi lwaho na zwa u dzhiiwa nga khani ya zwiendedzi nga ṅwedzi wa Lara u swika nga wa Lambamai vho no ita tshanduko khulu vhukuma. We have recovered over 100 cars or over 100 vehicles in the province, and the majority of these cars were actually on their way to be smuggled outside of the country, most notably going to Zimbabwe through our Beitbridge port of entry. So we have recovered a lot of cars. In terms of the figures, if I may be able to give you the figures, over 24 million worth of these vehicles were actually recovered. Vhahumbulelwa vha tshivhalo tsha 108 vho farwa nga murahu ha u wanala na zwidzidzivhadzi na fola ḽi siho mulayoni, zwine zwa khou anganyelwa u ḓura masheleni ane a paḓa rannda dza miḽioni 5. Goloi dza malo dze dza shumiswa u ita vhutshinyi dzo dzhiiwa nga mapholisa. Afha zwi vhonala u tshi nga mapholisa vho fara ludongo nga hu fhisaho. Ri khou vhuya hu si kale, vha songo ṱutshela kule. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha mbekanyamushumo ine vha i funesa. Ndi ya khula mbudziso ine ya vha hone mihumbuloni ya vhanzhi ndi ya uri na maswole afha mukanoni vha khou shuma nga nḓila yo fanelaho na kana hu na zwine zwa solisea. Kha ri bvele phanḓa na u lavhelesa muvhigo washu. A si goloi fhedzi dzi no khou pfuka dzi tshi ya seli mulambo. Vhadzulapo vha khou lila na nga u tswiwa zwifuwo. Ro ya kha vhathu vha komiti vha sumbedza uri kha ri tou tevhela mbudzi. So hezwi zwithu a zwo ngo ri fara zwavhuḓi ngori ro ḓo shumisa na masheleni u swika 980 rannda. U bva hafho ngori a zwo ngo fara zwavhuḓi na mbudzi dza vhuya nadzo ro vhuya dzi songo fhelela. Vhathu vha vho riṋe vha stock safety vha Musina, ende hafha ri na police station mbili ine yavho ndi ya Tshamutumbu na Masisi. Ro vha ri tshi nga humbela vhaḽa vhathu kha vha ḓisiwe vha vha tsini ngori movement une khou ita u afha kha Masisi na Tshamutumbu. Sole ḽa kale ḽo shumaho mukanoni vha ri masole a ano maḓuvha a vha tsha fana na vha kale. Ho vha hu si na tshithu tsho no khou itea ngo to rala. Heiḽa bodara ya yo valea i intact nga English mara nga Tshivenḓa tori mini ya yo vhofhea lune ra ri tshi ḓi commit ra ri tshi ḓi ṋetshedzela u shuma bodara heiḽa. Vha tshi khou sedza zwa zwino vha vhona unga thaidzo i nga vha gai? Thaidzo ho vha u kwashekanya ha security ya South Africa. Dzi security agencies dzoṱhe nga u fhambana hadzo nga tshifhinga tsha muṅwe president dzo kwashekanyiwa dzoṱhe hapfi dzi songo tsha vha hone, ha mbo ḓi vha uri bodara na yone yo vulea, a hu tshena vhathu vho no khou tou uya. Ndi uri ndi tshi vhuya ndi tshi vho tou bva ndi Eastern Cape nga 2010 ndi tshi dzhena hafhaḽa bodara heiḽa nda wana uri bodara yo tshinyala, mara nda ḓa na mechanism wa uri vhathu vhoṱhe vhane vha ḓa, ngauri ho vha tshi vho ḓa vhathu vho no bva kha dzi provinces dzoṱhe, dzi base dzo no bva kha dzi provinces dzoṱhe haningei vho Eastern Cape, vho Western Cape, vho KwaZulu Natal, mara ndi tshi ḓa navho nda thoma nda vha isa misele nda vha fha induction, ende ndi tshi fhedza induction navho training navho ndo vha ndi tshi ita follow up, ha hu sina mafhungo eḓela, mara yo vha i tshi vhonala i tshi kha ḓi controlea. Muambeli wa muhasho wa vhupileli vha ri vha tenda uri hu na thaidzo kha tshisole, fhedzi vha ri a si vhoṱhe vha re khazwo. Judging from the number of vehicles in the past 3, 4, 5 months that we've intercepted and the complaints that you are raising, we would need to dig deeper into that. Because if you look at the number of cars that we have intercepted, it's quite a lot of cars, which means there is a lot of work that our members are doing on the ground. There may be one or two issues that may arise. But if you look at the vehicles and other intercepted illicit goods, particularly in that area east of Beitbridge, it's quite a lot of illicit goods and vehicles that we've intercepted. That for me says our troops are doing pretty well under difficult circumstances, of course. But I think it would be unfair to paint everybody and say that our members are colluding with whoever is doing that, the criminal activities there. Vha ri vha a shumisana na vhadzulapo vha re tsini na mikano. We do have community meetings, particularly with the communities that are living along the borderline, the chiefs of those areas and, and, and many other role players, your farmers. We do have meetings with them so as to ensure that everybody is, is, is singing from the same hymn as to how we're going to deal with the, the criminality that happens along our borders, because this affects the communities, and, and so we, we work very, very closely with all the communities that are along the borders. Fhungo khelo ro ḽi ḓisa vhathuni. Ri a fulufhela uri a zwi nga ḓo fhelela henefha fhedzi, hu na zwine zwa ḓo itiwa u itela u tsireledza vhadzulapo. Mushumo kha u shavhe zwanḓa. Mathina no mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽashu ḽa SABC News YouTube na kha app yashu ya SABC Plus. Zwi zwidodombedzwa zwine vha nga ri kwama khazwo khezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi yowa. Zwa